Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Epril 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkanor guru muc ókkol din din farár Bangladecót. Mog bagir elan, fara sáf goríbou hoi. Mogor báil Ruáingar maiyafuaindóre loi. Tháilenor dáiyo de militherire dóribolla elan goijjé militeri kounsile. Racia militerir bafa sinta. Hóboror tofsil. Arkanor zobinor bútottun din din Bangladecór zobinor uore guru muc ókkol farai aiyédde yiánore Arkanor riport mozin zana giyé. Arkanor bútottun Bangladecór címar ékule guru muc ókkol faráde thaimor mazé Bangladecór BGBr torfóttun bout gereftari gorí aiccé dé yiánoddú din din Mogor dhaái ókkolor torfóttun milizuli Ruáingar guru muc ókkolore Bangladecór ékule foóñsai dedde becá-becí asé hoiyóre yó Arkanottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddú Mondu elahare Mog bagir torfóttun kobza gorí ehónor thaimor mazé rasta sáf óiye dé yiánolla buli din din Bandorbanoddú Teknaf elahattún guru muc ókkol farádde yiánoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé kissú Bangladecí maincór torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór zobinor uore guru mucín fargarai bazar wegérar mazé besakina ódde yiánoré yó dahá zadde yiánoré ek Ruáingar hórkotiye ARC Ruáinga midiyar mazé riport di aiccé dé yiánoddú ehónor thaimor mazé Ruáingar guru muc ókkol din din Bangladecór ékule Mogor dhaái ókkolor torfóttun foóñsai dedde íbar mazé becá-becí Ruáinga ókkolottún luksán ói aiyédde yiánoré yó perecanir sáte Arkanottún elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News riport. Arkanor Mondur uttore asé dé Ruáinga táke dé fara ókkolor bútore Tula fara hoóde yiánor mazé 100or uore Mog bagi ókkol 24 taríkor hálotor mazé góliyore fara sáf gora foribó hoiyóre farar zimmadar ókkolore elan gorí aiyédde yiánoré AEN hóboror mazé lekíyore aiccé. Mog bagi ókkole farat góli fara sáf goré dé furat dite yiánoré yó perecanir sáte Arkanor riport mozin zana giyé dé yiánoddú Ruáinga táke dé zaga wegérar mazé dó fara wegérar mazé din din Mog bagi ókkolor torfóttun góliyore sésaiye taagit ókkol gorí zadde yiánoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yiánoddú Ruáinga ókkol táke dé fara ókkolore Mog bagir torfóttun nemre cáleng gora foribó hoiyóre din din Mogor dhaái ókkolor torfóttuno elan gorí aiyédde yiánoddú ehónor thaimor mazé Arkan raijjor hál haliyó saádde óile Ruáingalla boro musibotor rasta foóñiccé goi dé yiánoré yó Arkanor riport hóbor ókkolor mazé lekíyore aiyédde yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News riport. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái Mog bagi e hoóde itarar torfóttun dhaái uggúa bani aiccé dé íbar mazé Mogor fuain loiyóre dhaái íba bainné ehónor thaimor mazé Ruáingar fara fara zaiyóre Ruáingar beçiyain maiyafuain ókkolore cíkkata dawot der hoiyóre elan ókkol gorí aiyédde yiánoddú maiyafuaindór pawar hoddúr dé yiánoré cíkkata gorá zar hoiyóre Mogor dhaái ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yiánoddú Butidong, Mondu, Mreu, Cóto dó oinno oinno cóor ókkolor mazé e Mogor dhaái iín fara fara zaiyóre Ruáingar beçiyain ókkolóddo maiyafuain ókkolóre dakaiyóre miting wagera gorí aiyédde íbar mazé Arkan raijjor mazé hár koume dhilla gorí táki faribólla bóliyóre hár thaimor mazé Mogor dhaái ókkolé báfa sinta gorí aiyér hoiyóre yó Musulmanor maiyafuain íinor hañsé elan gorí aiccé dé yíanoddú Musulman Ruáingga ókkolóttun elómor babote dó gar aramor cántir babote yó mocra gorí aiccé dé yíanoré yó Mogor dhaái ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Arkanot asé dé Mog oddú Musulman Ruáingga aró oinno oinno koum beggún ettefak gorí táki faribólla bóliyóre boçók íbar mazé hotá yíanoré tuillé en hoiyóre yó ek Ruáinggar hórkotiye elan goríyoré aiccé dé yó asé. Din din Arkan raijjor mazé Ruáinggar uore perecani ókkol diyaiyér. Ar dhákor torfóttun báil diyoré Ruáinggar maiyafuain ókkolóre daki Ruáingga maiyafuaindór elómor pawar hoddúr asé, maiyafuain hóde inor pawar hoddúr asé, en hoiyóre tarár torfóttun báfa sinta gorér, ham wagerar babote yó tarár torfóttun báfa sinta gorí ailé yó Arkanor Ruáinggare ek dhákottún gujja mari di agat faní dháler, ar dhákottún bála kúalaiyóre aiyédde yó asé. Yían óiye dé Western News report. Bormar decór Kachin Pyine hoóde yíanottún fañs zon foijjonto militari ókkol dái óiye dé ítararé zoldittú zoldi dóri dibolla bóliyoré Thailenor hókumotor hañsé militari kaunsilor torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Larái bordac gorí nofarónor zoriya militari ókkol Thailenot dái óiye dé ítararé zoldittú zoldi tuaiyóre dóriyoré Thailenor hókumotottún Bormar hókumotoré guasái dibolla bóliyoré elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddú decíttar hañsé yó elan gorí aiccé dé íbar mazé Thailenor decítta ókkolor torfóttuno tuaiyóre zadde yíanoré Thailenor decítta ókkole elan gorí ailé yó hókumotor torfóttun aijjó honó hotáre elan gorí aiccé dé nái dé yíanolla bóliyoré zoldittú zoldi militari fañs zon, Bormar militari fañs zon dái óiye dé ítararé zoldittú zoldi dóriyoré tuaiyóre militari hañsé gosé dibolla bóliyoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé militari kaunsil riport. Bormar decór militari zimadar Min Aung Hlaing loiyóre Raciyar hókumotor zimadar Putin loiyóre báfa sinta gorí zaibolla bóliyoré ham gorí zadde yíanoré NUG riport mozin zana giyé dé yíanoddú militari zimadar Min Aung Hlaing Raciyar mazé din din sófor óiyoré mocwara ókkol gorí aiyér dé íbar mazé decíttalla boro boro luksánor rastat foóñsedde yíanoré yó decítta ókkole báfa sinta gorí aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor mazé Raciyar mazé sófor óibolla toiyari gorí aiyér dé yíanoré decíttaye báfa sinta goríyoré aiyér dé yíanoddú din din militari hókumotor torfóttun decíttar uore pecar ókkol dháli aiyér dé íbar mazé decítta ókkol becá-becí musibotot asé dé yíanoré yó decítta ókkole elan goijjé. Yían óiye dé BBC riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.